Siamo accesi due volte Team match! Let's go! Grazie a tutti! Non c'è l'euro Non c'è l'euro Non c'è l'euro C'è l'euro C'è l'euro Non c'è l'euro C'è l'euro Target down! Cover me! I don't know how to do it! Over there! Over there! Over there! I don't know how to grab my shop I don't care how to grab my shop I'm already leaving What is your fault? I DREAM I'll make it That's the best I can do This guy is making a big deal That guy is making money che c'è l'arra d'arra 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 ehi vanno a te ehi vanno a te ehi vanno a te ehi vanno ehi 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 vanno a me i i vanno a te ehi vanno a te ehi vanno a te sveil vanno a te sveil no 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 reloading no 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 the blue team is in the league half of the match is over and the blue team is in the league cover me cover me cover me cover me reloading cover me cover me cover me no mercy watch out watch out watch out cover me dead oh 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 ok ok oh ok Sì, i morti, i morti, i morti. Watch out! Oh no no! Ha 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 ha! Sì. ma te la piene letto urana, provo a rancione Cosa stessi udiriamo? Cosa stessi udiriamo? Cosa stessi udiriamo? Cosa stessi udiriamo? blu team killing spree for the blue team oh my god what the hell is that i'm not sure ai ai cos'è la città? cover me blue team victory Sì